sai paluama ruasmu sian nasaha holomon sian rohada gingpe ho sambing le Tuhan jasni rohani uwan najumu jumbo armi najumu jumbo armi damai ni debata na sumurung sian saluhut na roha ima na mga ramoti ati-ati doho pikiran mo na be di bagasan Kristus Jesus Tuhani. Amin. Shalom manginang selamat pagi, salam parhorasan. Saya didongani asini rohani duhata mahamus saluhut na. Selamat hari Minggu manginang bongok mahita tu minggu bau patod dung Trinitatis. Selamat beribadah bagi manginang yang bisa beribadah. Doa kami menyertai saudara. Dan yang tidak bisa beribadah entah karena situasi kondisi kehidupan sakit penyakit. Tang yang nami Tuhan tatotong namar mahani daging nang totimuna. Amanami nanami, mari tetap berdoa syafaat, memuji Tuhan, mengucap terima kasih. Dan hari ini di minggu yang berbahagia ini mari kita dengarkan firman untuk kita. Mazmur 89 ayat 15 sahatu 10 alu. Hati gorat doho uhum doho jahan ni habang sami. Asini roha dohot hasitongan patujulu ni bohim. Mertua mabangso nau boto olup-olup. Akan namar pangalaho di bagasan hatiuron ni bohim. Ali Jehovah. Sai marulupuluk duna sida manipat ari marhite-hite guarmu. Jalatibul duna sida hinorhon ni hati gorammu. Ai hodo saudara ni hagugon nasida jala hinorhon ni habasau mido manuarang tadu nabi. Demikian firman Tuhan Bapak Saudara-saudara hanya 4 ayat ya. Amanginang sebuah mazmur yang luar biasa yang boleh kita nikmati di minggu yang berbahagia ini. Mazmur yang mengajak kita untuk senantiasa mengingat kasih setia Tuhan dalam kehidupan kita. Sebagaimana buku ende kita tiap mengenang ade. Ingototong ale tondikon sudena dengan nadi pasonggop deba tatuho dengan basana dona pango luhon ho. Haleluya, ada mengenang ada puji Tuhan. Mazmur ini mengajak kita untuk senantiasa mengingat kasih setia Tuhan yang menyertai kehidupan kita, yang menolong kita di saat kita berbeban berat, di saat kita dalam mara bahaya, di saat kita menghadapi tantangan yang luar biasa dalam kehidupan kita. Bapak Ibu Saudara-saudara, Mazmur yang digubah oleh Etan. Ya, Etan bin Kisi, salah satu dari 3 orang Lewi yang ditugaskan oleh Raja Daud untuk memimpin nyanyian pujian di bait Allah. Dan Etan menggubah Mazmur 89 ini, dan Etan juga termasuk salah satu orang yang hampir setara dengan kebijaksanaan Raja Salomo. Bapak Saudara-saudara, luar biasa Mazmur yang digubah oleh Etan yang mengajak Raja Daud, yang mengajak bangsa Israel untuk senantiasa mengingat-ingat kasih setia Tuhan dalam kehidupan mereka. Amanginang kesaksian pemazmur kami simpulkan dalam 3 hal. Yang pertama, alani debata gabi merlas ni roha nasida. Mertua ma bangso nauboto olup-olup. Itu yang pertama. Yang kedua, debatado na marguguihon nasida. Na betuluhon alani debata gabi terpasu-pasu, gabi marsangat nasida. Marat manuarang taduk namin. Amanginang na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus.
Saat tunuaing perdalanan ni nguluta. Songo dia do pakatidak konommu. Di dengan bahasa ni debata. Rasi rasa nuaing tua kaya nakota. Tua kaulota dohotak kanata sakapi. Boido amanginang. Tahatidakon songon nahi natidakon ni. Parpesalmen di minggu sadarion. Bapak ibu saudara-saudara. Tak berkesudahan kasih setia Tuhan. Dak bilanga kita akan dengan ibasana di perdalanan ni nguluta. Di bahini, totong margogo maho. Paingot-ingot dengan bahasa ni dibata di nguluan. Tung ragam pe nang akah na hacit na taadupi parsorion parukilon. Ala ikon gumogo do hita. Maka molatehon dengan bahasa ni dibata. Maka molatehon asinirohan ni dibata di perdalanan ni nguluta. Songon nani hatidakon ni edde pesalmen di minggu sadarion. Didok disia kamanginang keadilan hukum asiniroha hasitongan ido ojahan ni harajau ni dipata. Jala asiniroha doh hasitongan merdalan dia dopan ni dipata. Nomor 8 mai Bapak Ibu Saudara-saudara. Hukum dan keadilan itu merupakan salah satu hal yang sangat dicintai oleh Tuhan. Dan asiniroha dan kebenaran. Kasih setia dan kebenaran itu selalu di hadapan Tuhan, berjalan di hadapan Tuhan. Artinya hati goran uhum asiniroha hasitongan. I ojahan ni harajau ni dimata. Naikon tabatuduhon di perdalanan ni nguluta. Ate hamanginang dah. Jadi unang lupa hitam maka nguluhon hati goran hasitongan asiniroha. Kasih, kesetiaan, hukum dan keadilan. Jadi toluka sadaha. Naikon sihanguluhonota menurut pakatidak konon ni parpesalmen di minggu sadar. Wasekon hatidak konota di nguluta. Ai ido ojahan ni harajau ni debata. Jala akaido nahina lomohon ni roha ni debata. Ido benna didok parpesalmen naing ikon ingotot sudah dengan bahasa ni debata. Asini rohana di nguluton. Hama kadongan na hinaholongan di bagasa Jesus Kristus. Ala niya hado ubahin na terpasu-pasu hita. Ala niya hado ubahin na adong dihita hasangapon. Hamoraon, hagabion, ninna dihita halak batak. Ala niya hado amanginang. Ala ni gugut tado. Manang ala ni dengan bahasa ni debatado na tahatidakod di nguluon. Manang ala ni pasu-pasu ni debatado. Ati na ala ni hagugut tado ita bikiri. Ati nala ni hamalot tado itarajumi sudi na inadong di kita yamangina. Dia kana porsea di Jesus Kristus. Dia kana porsea di Tuhatai. Totu dohonotama. Sudi nadong dia won. Hasangapon hamoron hagabionon. Silehon-lehon ni dibata. Ala asinirohan ni dibata. Siala nido amu akadongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Mangihuton pakatidak kono ni epistel Matius 10 ayat 41-42. Asa saut na nidok ni turpuhiak kamanginang. Maulo na terpasu-pasu doho dirajumi roham. Maulo memang dirajumi ho sude na adong di hoisya debata. Ikon patarida honot tay song nahodoko kami naking di pardalanan ninggoluta. Didok di ayat 42 nakining di Matius 10 manginang. Ngade, Bapak saudara-saudara. Na mangalehon aek satahu aek tabar. Artina pasu-pasu na adong dihitai unang sakok dihita. Ala ikon lehonot tai itu akan napugos na dangol. Ikon urupat akan na dangoli. Ikon lehonot tu akka panurirang. Ikon lehonot itu akka halak na tigor. Doh akka lan na asing di pardalanan ning uluton. Unang sahat holat dihita pasu-pasui. Ala nang patarida honot tai. Ala memang asiniroha merdalan dia dupan di debata. Ala memang keadilan hukum kebenaran. Itu adalah ojahan. Pondasi dari tahta kemuliaan kerajaan Tuhan. Ido benna dipangido hita kamanginang. Totong mga lehon akasi lehon-lehon. Patupa para sinirohaon. Mangurupi akan napugos dohot nadangol. Manarihon akan naposo ni dipata di pardalanan ni akaparfuriaw dohot akalat nasing. Kita yang merasa diberkati oleh Tuhan Bapak Saudara-saudara. Berkat melimpah yang kau terima. Jangan berhenti hanya di keluargamu. Jangan berhenti hanya di sanak saudaramu. Tetapi
Bantulah mereka yang miskin, yang susah. Kasihilah mereka. Rajinlah berbuat baik, karena memang yang kita terima dalam kehidupan kita ini semua karena berkat Tuhan. Hama kadongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Totong mahita margogo makanguluhon hata ni dibata. Asa marsangap guarna. Molo tau rupi na pugusi sian ojahan ni haporsyota. Pujon nama Tuhane. Molo saya tasarihon akan naposo ni dibata marhita kasilehon-lehon na uli. Totu tangyak konon na mahita tu dibata. Molo taulahon humdo hati goran. Tau rupi akan na mardangol. Nahona rupa. Totu marsangap mah goarni dibata. Di pasu-pasu tu hatta mahamuah kamanginang nama kalunguton asini rohani di bata. Tetap semangat di dalam Tuhan. Marsangap tu hatta. Tadi homma buku di nomor 716 ayat 1 doh ayat 2. Mamolusando oruo godona marsagale boan sinondang tuna holomi asa margogo muse bahen maahu barhitean pasu-pasu mabaur mai ale Tuhanku patu pamaau main pasu-pasu tudongan sude ulana dengan tuhalak sude songon binana tuho ingot urupi luhut nagale gabe parholong maho bahen maahu parhitean pasu-pasu mabaur mai ale Tuhanku patu pamaau main pasu-pasu tudongan sude main pasu-pasu tudongan sude diperbadiai dibatasi perdami mahamuga bisundingkan jala diramoti marohan ang pikiran muna ia sohasurahan sahak rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si baluai. Amin.